zirlai som pakhat na akan zirlai zirtur thopui chu nu in a chang midang a sem ve ti ani dona kan changvon tur hi ka pathian chuan in mamo tin reng a pe ang cheu Philippi bungli chang som pakwa ti ani ang kan zirlai hian min zirtir tum chu midang te hne na thil pek ipek ve khan iswa chu a hlim em em ani ti ani ang hun rei tak ro asur ngai to lova khwa arawin tuipo awang hle to meya lui tam tak chu akang chat zo to ani khwa alumin thlai le hnim po aro zowa mihring le ran tan po ei tur awang to hle me ni mi puite chu an swal em em meya pathian hne na po an tong trai du lova rwa dila pathian hne na an tong trai du lo chuan rwa asur thei bok si lawani lal le lal nu po in pathian thu an oi lova milem te an be thina pathian zol nei po a then thatin a then chu tha tumin an zong reng boka an swal em em me ani pathian chuan a thu oi tu te chu a hmangai em ema ril tram le tui hala an ompo a phal ve lawani Eliza po pathian thu oi ani a ni tin atong trai thina ni pathian in Eliza chu a hmangai awangin eitur omna hmun lama zin bo dei turina shila chu hmun chu Zarephath khwa ani chuta chuan mei thai pakhat hi a oma Eliza chu mei thai hne na chuan avakalta a kalkonga thui na ha thlak hle a ani po hi a ha viau mai ani Eliza chuan chu mei chia hne na chuan kapi eitur le inturi neyem hei karila tram khop meya khongai takin min peta che atia chu mei thai chuan makti deuh mel pu hian kapu eitur po ka nei to manglo ina changphut tlem te le syak tlem te chau kan nei to a engma dang po kan nei to lo chu kan siamanga kan eizo chuan kan eizo huna kan nu fa hian kan thito mei don ani atia Eliza chuan engpo ni se changphut le syak inei ang chuan eitur min han siam sak phot mai ta che abak chulung kham du vak su atia Eliza chuan pathianin anwai chuan achom zui zel don ti ashila chunu hne na chuan pathianin he khokhen chung zong hi min chom zui zel don ani mang ang reng su ang che vakal man mo deuh ta che atia chu mei thai chuan ril tramin an thidon lo ti a hriat chuan alom em meya an nu fa chuan ril tramin an thidon lova an mamo chu pathianin angai tu sak don ti a hria ani hlim takin eitur chu Eliza tan chuan a siam sakta ani a thing noi fomsa chuan a ura tui takin a siama Eliza chu a pe a ani chuan alo eita ani tuna chuan Eliza po arila tram talo mei thai chuan a thil nei zong chu Eliza eitur siam nan a hmang zo veka anni tan chuan engma abang lo alungai mei angem le ma se a changphut da na bom an hon chuan adang alo omle ta a syak uma po chuan a ma khan abun fai vek kha ani si a ma se adang alo omle ta tlat mai a hlim hle meya ama eitur le afapa eitur le Eliza eitur po asiama adai viau thau mai ani kumthum le achan be chung ro asur lova chumi chung zong chuan an changphut le syak chu azo bik mia lawani amak hle mai vantir koten an shat lo lain an ron da sak zel po ani mai thei ani Bible chuan ka pathian chuan in tlak chamna tin reng a phu shruk sakang chawati a Eliza le mei thai nu le afa patan po pathianin a pezel ani chu kha mei thai ang khan in thil nei te midang ta na phal taka in pek chuan I swan arul le zel don chawani ui kom hi a thalawa thil nei theilo na ani thil phal chuan thil an nei thei jok thin ani in thil phal chuan I swa a hlimin alom em anga fel ati hle don chaw ani